sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Olá kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Manu-aman mean ki'ik, maibé siak liu fali manu-aman mean boot. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Kolega sira, imi gosta rona istória ka lae? Ha'u gosta loos. Tanba husi istória sira-ne'e ita bele aprende buat barak. Entaun, imi prontu ona ho istória tuirmai? Ohin ita sei kontinua ita-nia istória ho títulu Artur nia Diáriu, adaptadu husi istória Nelson Gonçalves nian. Maibé keta haluha, hanesan baibain, ha'u sempre iha pergunta balu ba imi. Iha Artur nia istória, tanbasá Artur ho ninia família sira tenke halai ba tasi? Bainhira Artur ho ninia família halai ba tasi, Artur ho idade tinan hira? No iha tempu ne'ebá, hahán saida de'it mak sira han hodi aguenta moris? Di'ak, no agora, mai ita rona parte daneen nian. Entaun, tuur ho kalma no nonook, atu imi hotu-hotu bele rona didi'ak. Kapítulu 6, Bomba ho Ahi. Sira labele hela kleur iha tasi-ibun. Hafoin liu tiha semana ida hanesan ne'e, aviaun hahú hamonu bomba. No sira hetan informasaun katak iha batallaun tolu mak avansa ba sira-nia fatin. Sira tenke halai tan. Ema hotu-hotu komesa book an tan. Maibé, susar atu organiza sira. Ema lubun ida halai namkari. Ema hotu ta'uk. FALINTIL iha oin hodi halo funu ho forsa Indonézia ka ABRI. Maibé, sira labele hapara bomba. Ema halai fali ba norte, tama iha ai-laran no du'ut naruk iha Natarbora. Sira bele halai subar iha ne'ebá, maibé bele mós lakon iha ne'ebá. Ema halai no subar hamutuk ho sira-nia grupu. Maibé barak halai hadulas bá-mai de'it. Artur ho nia família hasoru hela de'it ema ne'ebé buka lideransa sira. Sira hotu buka ema atu esplika situasaun ne'e ba sira. Ikusmai, sira rona lideransa sira dehan katak ema ida-idak tenke salva nia an rasik. Sira hotu tenke halai, subar ka rende. Ne'e iha tinan 1978 nia rohan. Dala ruma inimigu sira soe bomba ne'ebé halo ahi han du'ut. Situasaun ne'e aat tebes. Husi foho lolon sira, ahi lakan hotu. Dala ida, Artur haree feto halai sai husi ahi lakan. Feto ne'e ahi sunu tomak. Depois feto ne'e lakon tiha. Tinan hirak liu tiha, Artur aprende katak buat ne'ebé Indonézia sira uza mak bomba kímika. Sira uza hodi sunu rai no halo mohu FRETILIN no FALINTIL sira. Situasaun ne'e halo Artur ta'uk tebes. Família barak mak lakon sira-nia ema iha tempu ne'ebá. Artur ta'uk la halimar. Artur ho ninia família iha grupu ho ema na'in 53. Nia inan ferik ona ho tinan 60 resin. Sira iha kuda ida hodi tula nia. Nia ta'uk tebes no sempre tanis no reza. Artur nia servisu ida mak dada kuda no halo nia inan kalma. Dala barak sira tenke halai. Maski sira muda hela de'it, Artur nia diáriu nunka lakon. Artur boot ba dadaun, no Olívio ho adultu sira seluk depende maka'as ba nia. Sira muda hela de'it, maibé Artur nunka husik nia pasta ho diáriu. Kolega sira, istória ida-ne'e seidauk remata, no atu kontinua iha lisaun tuirmai. Imi bele hanoin rasik kona-ba saida mak atu akontese tuirmai iha istória. Tempu Siénsia. Tuirmai, ita sei aprende siénsia naturál. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin estudante sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé di'ak. Alin sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Profesór Ruben, iha dixiplina Siénsia Naturais. No ohin imi sei aprende kona-ba friksaun. Di'ak, alin sira, mai ita aprende hamutuk. Sé mak rona ona liafuan friksaun? Friksaun signifika saida karik? Friksaun katak forsa ne'ebé mosu bainhira buat rua kose malu. Ninia naran ne'e mai husi portugés no latín. Maibé ita bele komprende de'it nu'udar forsa kose. Agora, ita la ko'alia de'it. Maibé ita sei koko esperimentu ida atu identifika kona-ba friksaun. Ha'u sei dada kaixa mamuk ida iha meza leten. No ha'u aumenta tan fatuk iha kaixa laran. Depois, ha'u dada nafatin hodi hatene kaixa ne'ebé la uza fatuk no uza fatuk. Ida ne'ebé mak dada susar no ida ne'ebé maka fasil. Tuirmai, ha'u sei dada fali iha fatin seluk mak iha azuleju. Alin sira bele halo hanesan ne'e iha uma, koke iha meza leten no iha rai. Depois, alin sira tenke hanoin entre dada iha meza leten no rai, ida ne'ebé mak fasil no ida ne'ebé maka susar. Ita bele haree friksaun barak iha ita-nia moris. Buat rua kose malu, ita sempre hetan forsa friksaun. Maibé, forsa sai boot ka ki'ik depende ba buat barak. Ida mak depende ba sasán rua ne'e nia superfísie. Imi hatene, saida mak superfísie? Superfísie katak buat ruma nia kulit ka bele dehan nia parte liur. Ezemplu, ai-fuan iha ninia laran ne'ebé di'ak atu han, no nia kulit ne'ebé hanesan ninia superfísie. Bainhira kona ka kose buat ruma, sempre kona ninia superfísie. Tanba friksaun depende ba buat rua ne'ebé kose malu, no depende ba buat rua ne'e nia superfísie. Agora, mai ita aprende kona-ba forsa. Forsa mak dudu ka dada buat ruma, no iha maneira oioin atu fó forsa. Bainhira mosu forsa, sempre mosu forsa ida seluk atu kontra forsa orijinál. Ezemplu, bainhira ema dudu ba didin lolon, didin lolon sempre dudu fali ba ema. Kareta dudu rai ba kotuk, no rai dudu kareta ba oin bainhira atu para. Bainhira ema dada buat ruma kose ba rai, ema tenke fó forsa ba buat ne'e hanesan de'it ho ninia forsa friksaun husi rai. Forsa orijinál mak ema dada no forsa reasaun mak friksaun. Bele hetan forsa friksaun husi ár, bee no buat seluk tan. No forsa friksaun ne'e sempre diferente entre buat rua ne'ebé sira-nia superfísie kose malu. Alin estudante sira hotu, to'o ona iha ne'e mak ita-nia lisaun ohin loron. Espera alin sira bele komprende kona-ba konteúdu importante ne'e. Adeus, até próxima lisaun. Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun Siénsia Naturál hotu ona. Ai-sasi'ik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Manu-aman mean ki'ik, maibé si'ak liu fali manu-aman mean boot. Saida mak ne'e? Ai-manas lotuk no boot. Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!